<laughs> e hey, go le lọ bọ see dat play again o late senator kasu sorry i mean late senator kashamo family dem don react to di report wey tok say di and pikin wey dem dey call adewale mike dey among di five suspects wia e send dia fellow students wey be sylvester to rip dat kiddo com for issawan dunkin college for lagos so now now di family of late seneto kashamo denokah tok say based on di news wey dey fly up and down for social media for so long sedat don do dia investigation sedat don discover say na false news na pipo dey spread up and down say dem dey accuse one of dia sons say e get hand for inside di rapi dat kiddon come dem say dia sons no get hand for inside di matter say wen di the school dey resume for dis early session say dem transfer dia pikin from di floor of dis late semester to anoda floor dem say and dem also dey aware well, say dos students dey fit bullying and fezz you know or personalize dis semester say and dia pikin was one of di sympathizers and were one of di consular of dis late semester say so due to dia investigation say dem discover say dis late semester four for feed while he dey play with him friends say na him con lead to his sickness methamophosis say this mat wey he sweat so hand the leg wey he swell up and all him body wey he call the pain na say na reaction of treatment of medical methodology wey dey give this sylvester for school say so their investigation don tell them say this oh my god <laughs> i don forget talk like i say this country more na forget am kuntri wey e be say di justice is not aware of di injustice in di kontri so di kontri no get justice and make anybody no expect justice for inside dis kontri make una imagine di report wey dey come now di family of late senator kashamuna dey talk say na medical treatment reaction na im be di result wey you dey see for late sylvester mouth and wen im body take swell up and everything so make una tell me wia pesin go fall for, for feed wen e dey play ball dem kon go give am uh, treatment e say den from there the medical uh, treatment reaction kon lead to the person r.o.i.p so what is now your opinion on dis report now wey di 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 family of di late senator kashamo dey bring so dem no only deny say dia pikin na innocent o dem dey also dey deny for di school and dem also dey deny for di rest boys say dem no get am for inside di matter say dis guy fall while he dey play ball for field na im make am gointa rip say wey dem go treat am for dis country.